2 minggu yang lalu, saya udah ceritakan kalau laptop saya yang ini, laptop Acer Vive 471G itu rusak coy. Rusak di SSD-nya. Jadi dia stuck hanya di logo. Saya ngedit pakai laptop ini, kalau nggak pakai SSD itu lelet banget. Dan PGA-nya juga masih pakai Nvidia 620. Dan akhirnya saya membeli semuanya ini, teman-teman. Dan yang ini, laptop Acer ini hanya sebagai backupan. Ini nggak 100% rusak, hanya SSD-nya aja yang rusak. Saya akan merakit PC dengan budget 5 jutaan dengan spesifikasi Intel Core i5 ada di sini ya. Ini semuanya nggak 100% baru. Kalau saya bilang 5 jutaan sih nggak, karena ada ini cok. Kalau begini baru bisa dibilang 5 jutaan. Karena monitor tadi yang di sini itu harganya sekitar 1,5 jutaan. Jika ditambah dengan monitor tadi, itu bisa dibilang harganya hampir 7 jutaan. Langsung aja untuk spesifikasinya dan detail harga-harganya saya tampilkan di sini. Oke, tanpa berlama-lama, mari kita buka dulu dus-dusnya ini. Oke, ini dia sudah saya buka semuanya. Di sini kalian bisa lihat ada motherboard, VGA, kipas, water cooling. Ini water cooling menggunakan cairan ya, coy, di dalam sini. Mirip sama radiator pada mobil. Dan di sini gue menggunakan casing Infineon 1000. Ini kaca, coy. Oke, teman-teman, tanpa berlama-lama, mari kita rakit.
Oke teman-teman, di sini saya telah selesai merakit PC gaming dengan harga 5 jutaan. Suhu yang saya dapat di sini sekitaran 38 sampai 48 di prosesor atau di PGA cardnya. Pada saat mencoba rendering video 1 jaman Adobe Premiere Pro pun suhu yang dihasilkan tetap stabil di angka 49-an. Ini berkat water cooling merek It Cooling yang terpasang di prosesor Intel i5 2400. Saya tes menggunakan Cinebench. Di sini saya mendapatkan skor di 78 fps dan 407 TB di kategori CPU. Saya tes menggunakan Hypens Benchmark. Di sini saya mendapatkan skor di 66 fps dan skor 1678. Memang beginilah yang kita harapkan dari GTX 1050 Ti dan Intel i5 2400. Mengingat ini PC low budget, jadi ini bukanlah PC high end. Kesimpulannya, dengan spek tersebut, PC sudah bisa dibilang PC gaming karena mampu melibas game-game berat yang lagi tren seperti PUBG Steam, GTA 5, PS 2019, streaming menggunakan OBS by Twitch, dan lain-lain. Dan rata-rata FPS 110 sampai dengan 200 FPS di semua game tersebut. Ini berkat Nvidia GTX 1050 4GB dan RAM 8GB, SSD dan Intel Core i5 2400-nya. Di editing video menggunakan Adobe Premiere Pro, kemampuan rendering sudah dibilang 1:1. Artinya, jika kita editing video 1 menit dengan segala efek load grading yang terpasang di editing, maka hanya membutuhkan 1 menit juga waktu yang dibutuhkan untuk rendering video tersebut. Sekian dari saya dengan Dedi di sini. Jangan lupa subscribe jika kalian suka dengan video ini, like, dan nantikan video saya selanjutnya.